Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau mengganti atau menambah RAM all-in-one ini ya. RAM ini kita menggunakan obeng, ada dua obeng, terus kartu ya untuk mencongkel nantinya. Pertama kita buka dulu covernya ini, terus dengan cara congkel ya. Namun hati-hati ya, untuk PC all-in-one ini sangat ringkih ya. Masih perawan sekali nih, baru dibuka, namanya dibuka. Hati-hati ya, kita congkel pelan-pelan. Nah, setelah terbuka, kita buka baut-bautnya ini semua ya. Kita buka pakai obeng. Kebetulan obeng besar saya sudah habis manitnya, jadi manit saya pakai yang kecil. Oke, ini terbuka semua baut-bautnya. Sekarang kita congkel bagian LCD nya ya menggunakan kartu. Nah, ini untuk mencongkelnya harus dengan ekstra hati-hati ya, karena ini LCD sangat ringkih atau apa ya, sensitif nih bagiannya ya. Ditakutkan LCD nya malah rusak nanti. Jadi harus benar-benar hati-hati, perlu ketelitian, kesabaran ya untuk mencongkelnya. Di sini video tidak akan saya percepat, jadi step by stepnya bisa kalian lihat. Karena pun saya baru ini membongkar PC all-in-one. Untuk penambahan RAM-nya. Sebelumnya RAM-nya ini menggunakan 4 GB jenis DDR4 merek Samsung. Nah, saya ini akan menambahkannya merek Kingston 8 GB. Sambil membuka ya, sambil saya cerita juga. Banyak yang bilang kalau nambah RAM harus satu merek. Kalau saya sih tidak, yang penting speknya sama, frekuensinya, jenisnya apalagi ya, DDR3, DDR4 nggak mungkin bisa ya. Ya harus benar-benar sabar, harus benar hati-hati, karena bagian LCD inilah yang bongkarnya sangat sulit. Untuk kartu yang saya gunakan hanya ada kartu BPJS ini kartu sudah tidak aktif ya, kartu lama saya, jadi jangan dilaporin. Ini harus benar-benar hati-hati. PC all-in-one ini pada dasarnya hampir sama dengan laptop, cuman dia lebih simpel ya. Untuk di kantoran terlihat lebih rapi, untuk kebutuhan office bisa lah, kecuali untuk kebutuhan lain. Tapi performa lebih menang laptop sih kalau bagi saya.
Nah, ini sudah terbuka ya, LCD-nya sudah tercongkel semua kunci-kunciannya, karena harus benar, hati-hati benar, LCD ini sangat sensitif. Oke, sudah tidak dicangkut. Nah, LCD-nya bisa kalian lepas kabelnya, fleksibelnya, boleh juga tidak. Nah, ini dia RAM-nya 4 GB, merek Samsung ya, DDR4. Sorry, tidak sempat saya video untuk lebih dekatnya. Merek Samsung ya, 4 GB. Awalnya hanya ingin menambah 8 GB, cuman ini saya coba untuk doublekan juga yang lama, jadi supaya kalau memang bisa di double jadi 12 GB, kalau tidak bisa ya hanya 8 GB. Kita pasangkan dulu yang baru ya. Oke, sudah terpasang ya yang baru, dan lama juga saya pasang. Nanti saya coba dulu apakah support dia, karena kebanyakan kasus tidak support katanya ya kalau beda merek atau gimana. Tapi ini untuk frekuensi sama, saya samakan 3200. Nah, di sini dia sudah terbaca 12 GB ya. Ini kita uji coba dulu sebelum kita pasang, karena kan bongkarnya juga susah. Jadi kita uji coba, tes dulu apakah ada bugnya ketika kita tambahkan, karena biasanya kalau dia tidak tidak sesuai speknya untuk doublekan RAM ini, salah satu beda spesifikasinya itu beda frekuensi, biasanya mau ngeblast layar monitornya walaupun pertamanya bisa hidup. Sesuai pengalaman saya sih seperti biasanya gitu, cuman di DDR4 ini baru inilah saya tambah beda merek. Oke. Nah, di sini banyak ya lebihnya dan terbaca semua ya, 12 GB, 11,7 lah ya, terbaca semua. Karena kebutuhannya untuk multitasking ya, Excel segala macam, jadi saya sarankan tambah RAM. Ini kita tes dulu saja. Oke, sudah berhasil ya. Terima kasih. Kalau ada kekurangan video ini saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.